Ya cepetan. Iya, Kong, bentar ya, Kong. Kita jalan ya, Nong. Eh, Nong, Neng. Kita jalan. Kita ke Pasar Baru. Kita nonton Opet Trompet Festival Lenong yang ketujuh. Ah, ayo mau. Habis dari situ kita jalan-jalan ke Monas, baru ke rumah abang. Ayo cepetan lah. Iya, Kong. Udah deh. Abang mau kenalin Raya. Iya, Kong. Abang mau kenalin Raya sama abang. Ini lucu aja punya. Ayo, di rumahnya sama Kong. Abang sama sini ya. Ya. Lama ya. Neng, kalau saya dandan cakep. Bentar, Kong. Apa lo lihat? Ngiri lu ya? Kata kamu saya dandan cakep. Bang Jimbo lama banget. Lah, iya, bentar ya. Bentar. Lah, Emang mau kemana, PI? ya bilangnya, ini mau jalan Rohaye, Kemana? Pasar Baru. Ngapain? Ada festival Opet Trompet yang tujuh, pengen mau nonton Rohaye. Nonton Rohai apa nonton apaan? Mau ajak ngapain Rohaye nya? Nonton aja di sini, ngapain sampai ke Pasar Baru? Nonton kebakaran sekalian ya. Iya nya, mau nonton Lenong. Nah, begitu kalau ngomong yang benar kalau ngomongnya. Iya, maaf. Boleh. Ini tadi Bang Pei ngajakin main jalan, katanya mau nonton Lenong. Iya, udah Neng. Boleh? Boleh. Tapi Boleh, ya. hati-hati ya. Eh, anaknya jangan dicolek-colek. Sabun nggak dicoleknya. Bisa aja lah. Ya udah, hati-hati ya, boleh. Tapi jangan malam-malam pulangnya. Iya, iya. Eh, anterin lagi. Ya. Tapi tadi Ayo udah pamit sama Engkong, kata Engkong boleh asal jangan pulang malam-malam. Jadi dari tempat Lenong langsung pulang. Iya. Neng tak mau telat yuk. Yuk. Tapi katanya mau ke rumah tuh. Iya, ke rumah abang. Ya mau ke rumahnya abang. Eh, lu ngapain anak ngajakin anak gadis ke rumah lu? Banyak dikenalin doang. Tapi sama babe lu ngomong apaan? Dia nggak ngomong apa-apaan, paling terkejut. Ini lu beneran sama Rohaye. Banyak kalau bohong-bohongan mah ngapain sih nyak pengen mau ajak jalan kayak kemarin tiap hari. Eh, ngomong-ngomong kan babenya Rohaye udah kagak ada. Lu jangan mainin anaknya. Nah, iya, insya Allah nyak. Beneran ya? Iya. Beneran? Iya beneran. Iya. Ya udah salam ya sama babe minyak ya. Pamit ya Nyak. Iya. Rohaye hati-hati ya. Iya. Hati-hati ya, Neng ya. Jangan pulang malam-malam ah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, senengnya. Lihat anak udah gede, bentar lagi bakal mantu deh. Ya, seandainya aja laki masih hidup. Ya Allah, abang, anak kita udah mau kawin, bang. Ya Allah, mudah-mudahan kagak salah pilih deh. Eh, gorengan. Ini kerja di Juragan Kosim. Udah 7 purnama. Iya. Tapi gaji kagak naik-naik. Pelit banget tuh Juragan Kosim. Gimana kagak pelit? Nih, pernah nih saya nih bikin kopi, ya. Tuh gula putihnya dikecil-kecilin kayak kutu. Pelit banget. Masa gula putih dikecil-kecilin, saking pelitnya tuh. Terus pernah nih, saya lagi makan pakai sayur pare. Tuh sayur pare dipaitin semua. Bangetan banget di Juragan Kosim. Botak lagi, botak. Eh, gua kasih tahu ya. Lu mau tahu kagak? Mau tahu kagak? Ya. Makan otak-otak. Oh, itu patut. Ya Allah. Bang, gua di sini main, Bang. Buset dah. Kayak gua sial banget hari ini. Sebenarnya nih gua kerja di sini agak sendiri. Gua berkolaborasi. Iya. Eh, tahu kolaborasi kagak lu? Featuring, featuring. Lahiran. Astagfirullahaladzim, itu bunting, Bang. Featuring. Berdua, berdua, berdua. Touring yang jalan-jalan. Ampun. Bang, dia ngapain? Emang namanya seneng banget. Astagfirullahaladzim, Allahu Akbar. Aduh, dari tadi. Ah, mau masuk lah. Mau masuk, masuk deh. Bang, kalau gue masuk berarti udah kelar. Kan masih banyak nih waktunya. Gue tuh di sini kerja berdua. Tak. Allahu Akbar. Kayak gini nih, featuring saya nih. Hei, Aki. Woi. Ai, ai. Eh, lu di sini kerja, i. Ada. Ada, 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 ada. Eh, dari pagi sampai siang gue yang bebenah. Lu berdandan aja. Hah? Ai, ai, ai. Eh, tadi kebon gue yang rapiin, gue yang bersih-bersih. Sampai piring gelas di dapur gue yang bersih. Sampai cucian tuh punya nyonya yang pakai dalamnya. Wah, itu gue juga yang cucian. Padahal tuh kain apa pakaian dalamnya kalau dijembreng. Waduh, itu kalau gue pakai buat bahan celana cukup. Aki, lu ngomong jangan gitu ngapa? Gua kagak ngerti. Ayah lagi makan listrik, Bang. Pakai listrik tuh, bata digerus tuh. Lu kerja ngapa Ki? Lu kan gajinya juga sama sama gua. Sini, Nah, apa sih, Bang? gua mau ngomong sama lu sini. Ngomong apa? Ya ngomong saya kerjaan ini udah deketan sama gue. Ngapain sih, Bang? Ki, kita nih di Juragan Kosim sama-sama kerja, ya. Jangan gue semua yang disuruh kerja. Kan tadi udah tadi di dalam. Udah apa dari tadi udah dandan mulu. Gue yang kerja, enak aja lo. Gue yang capek, lu yang enak. Seneng lagi aja. Seneng. Gue lagi ngambek ini bang. Ya iya. Kan ayah udah, Bang, tadi. Asal abang tahu ya, ayah begini tuh si juragan yang nyuruh. Lu berdandan juragan yang nyuruh. Enak banget itu orang. Kalau ada bokap juga tuh orang. Lah, ih, timbang juragan udah tua ya ampun. Gua colek ini tuh nyata. Eh, jangan sok, Bang. Ntar kalau juragan tahu, tahu rasa lo. Panggilin 10 jurag. Mampus lo. Ngomong apa lo tadi? Oh, Bisa kan? Bisa? Coba. I love you. Maaf ya. Maaf. Ya. Itu kagak boleh. Dan maksudnya Juragan ngomong kayak gitu, mati lu. Kenapa? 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 Tadi ngegangguin saya juragan. Dicembet, cembet. Iya, tadi Kagak, kagak. Enggak, tadi begini. Nih, sapu jatuh, terus jatuh nempel ke dia. Aye pegang kan. Sekalian. Bohong tadi. Ya, gitu deh kan. Nyapu. Man, Iya kan? ngambil gagang sapu sekalian belanja ke tangan. Ya, itu deh mau bajir kan. Karena begini, gua kasih tahu lo pada. Iya kan? Gue minta lo yang rajin deh kerja pada. Kan, juragan tuh udah kaya, ngapain minta-minta? Sakit nih juragan nih. Gua kanan batin gua. Iya kan, iya kan, iya kan, iya kan. Dia Iya, hop. mulai ini hari, gua minta tuh kebun lo beresin. Daun-daun yang udah pada yang sangkong, pada yang cari tembok orang, tebang habis. Lo juga bantuin dia. Iya, juragan. Piring, kolom, kuras. Gua kagak mau tahu. Lagi pengen kerja lo pada, kerja kerja kagak jam. Jadi kiper lo pada. Kerja. Iya aja. Bukan hati-hati ngapa tuh? Gigi masuknya di semua tuh. Bukannya apa-apa, masa gua ngomong kagak dianggap. Lah kan juragan nyuruh saya diem tadi. Oh, sok, dia lo belum tahu. Udah, sekarang lo ke dalam. Iya. Ayo, lo. Lu sih Gil. Lu sih bang, tadi Lu duluan. Lu kedandan aja kerjanya. Gue yang capek. Lu sih dari tadi. Udah, buruan. Iya kan? Iya juragan. Ya Allah. Juragan. Kapan kuburnya sih ah? Ini lagi nih. Gua suruh nih bodyguard enteng-enteng gue sampai gini hari belum datang-datang juga. Gua kan mau tahu hasil kayak apa. Aduh. Assalamualaikum. Salam. Iya. Kan, sini lo. Gimana? Ada berita bagus buat kalian? Ayo dikeliling semua kampung kan. Ah, Masuk kampung, Iya. keluar kampung, masuk kampung lagi, sampai keluar lagi. Ketemu? Kagak kan? Goblok. Gua kagak mau tahu. Pokoknya lo cari tuh jande sampai kembali juga. Gua kagak mau tahu. Ya. Lo jangan pulang dulu kalau si jande itu belum lo temuin. Ya. Gua tunggu sampai lo datang kemari. Ya. Mana apa? Gua ini udah terlanjur cinta sama dia, tau nggak? Ya. Baik ini kan. Tapi kan, ini kan, duitnya kurang kan? Apaan? Ongkosnya, Waduh, lo. Lama kemarin habis. ya habis kan? Kan udah lama keliling-keliling kampung nih kan. Lo kasih, tapi lo cari yang bener ya. Apaan bang? Terlanjur cinta. Cinta sama siapa? Hah? Cinta sama siapa? Begini, Lis. Apa? Ya bukan begitu lo. Iya, kalau begitu bukannya begitu. Kenapa? Nih, dengerin ya. Kita kan punya anak cuma semata wayang tuh si PI. Iya. Maksud gue, dia suruh cari si PI. Jangan sampai dia tuh masih kecil begitu, main cinta-cintaan begitu maksudnya. Bener bang, urusan si PI. Bener. Nggak ada yang lain. Kagak. Kok abang gugup? Ya, gue kan emang nyut-nyutan aja gigi gua. Bener loh. Hah? Bener. Apa yang kata abang lu bilang? Hah? Bilang ngomong sama. Duit sama abang lu, hah? Kagak kan kasih duit, Pok. Bener gak kasih duit? Bener. Kalau abang lu kasih nih, gua kasih lebih gede. Tapi lu kudu bilang sama gue, abang lu suruh apa? Mau nyari si PI, Pok. Bener lo ya nyari PI ya? Iya, Pok. Masa ayah bohong sih? Awas lu kalau bohong lu. Iya, Pok. Tapi mati lu kenapa ngeliatin abang lu aja? Hah? Gue curiga nih. Jangan-jangan ada apa-apa nih. Tanya langsung aja deh, Pok. Pikir aja. Ayo permisi dulu, Pok. Assalamualaikum. Hei! Awas lu ya kalau bohong ya. Bang, Woi, bener tuh bang. bener apanya, Lis? Bener apanya bang? Ayo curiga nih bang. Jangan-jangan ada apa-apa nih sama abang nih. Wah, bener lu. Eh, jangan suka dulu sama laki. Gua kan tadi bilang, lo denger sendiri apa yang mulutnya si keyboard. Kagak bohong, ayo kagak bohong. Gitu. Bang, Hah? keyboard kan anak buah abang. Bisa aja tuh abang ancam-ancam, hah? Awas lu, awas lu. Abang nggak jangan bohong sama saya bang, hah? Ntar abang kemakan sama supir abang sendiri nih. Lis, lu jangan begitu dong. Omongan lo horor lah. Lagi iya sama abang. Ayo curiga nih kalau begini nih. Lis, sekarang gini ya. Gua dengerin, gua nih terbuka sama lo. Kagak, gua kagak bohong. Soal cinta bercinta itu ya meskipun lumrah laki, gua cuma masih PI, anak kita, masih kecil, masih belajar silat. Kagak pacaran dulu. Bang, anak laki kudu belajar silat. Abang kudu dorong tuh. Biarin dia apa itu namanya tuh. Biar dia jago tuh. Abang jangan begitu bang. Biarin kasih dia berkreasi bang. Si PI tadi lo bilang belajar silat. Iya, Sama siapa ya? ame Kong Yoyo. Lu kagak bilangin kalau punya orang tua pernah jadi jawara, dia juga silat. Kagak lu ceritain mana? Ya elah bang. Kudunya tuh abang yang kasih tahu ke PI. Dari kecil tuh abang kudu didik si PI. Kagak. Jangan udah tua begitu abang Kagak. baru sadar. Kagak. Harga diri gue diinjak-injak. Ya? Punya orang tua guru silat, dia latihan silat di perguruan lain. Kagak main, kagak ada urusan. Lagian abang, kagak didik PI dari kecil. Coba abang ajarin dari kecil, tinggal belajar tuh ke Kong Yoyo. Ya sama aja si Bi ngetekin lo mulu. Ya masa dia anak orang laki bang? Gimana sih? Di mana-mana tuh anak emang deket sama emaknya. Udah, kalau gini. Lo dibikinnya gue kopi belum? Udah di dalam, Mulut gue sepak nih buat ngopi. udah di dalam udah deh. Udah, pulang. Udah, apa yang abang mauin udah saya sediain. Tuh, nih namanya bini gue. Ya, biar gue badannya gede. Asal tahu aja, gue kan dulu dapat itu hadiah panjat pinang. Abang, yang gitu-gitu juga abang semangat manjatnya biar dapetin aye. Tahu aja. Udah, gue ngopi dulu dalam ya. Iya, Asik ya. Pepe lo di luar lo. iya bang, ya abang makin banget. Ya bang. Ya. Ngomong-ngomong si Piki kemana ya? Dari pagi belajar silat, sampai gini aneh belum pulang-pulang juga. Ah, gue jadi khawatir juga. Ah, ya. Ah, ya. mau nganterin pulang. Tapi kok belum pulang-pulang juga ya? Eh, Jena, Kok? kenapa perhatiin lu kayak orang kebingungan? Iya nih, ayah khawatir banget. Kami Rohaye udah jam segini belum juga pulang. Emang dia begini sama siapa? Sampai Ipan tadi. Katanya udah ngomong. Iya sih tadi ngomong sama Engkong. Katanya sih sebentar. Lah ini mau kemana? Ini Engkong mau ngajar dulu, sholat, tungguin sama jamaah. Ya, Oke, hati-hati ya. kasih ya. Iya, hati-hati. Waalaikumsalam. Sampai lupa jalan tapi. Mana sih? Pasarnya jadi kagak enak begini sih. Kagak biasa-biasanya deh. Si Peggy dibawa kemana lagi tuh anak semata wayang? Ya Allah abang, anak kita bang. Kagak aja kagak ada apa-apa. Untung dia udah diajarin silat sama Engkong. Ah ya udah deh. Mudah-mudahan bentar lagi pulang. Bener-bener ya, anak semata wayang kagak punya otak. Udah suwe begini belum balik juga. Dia nggak tahu kali kalau orang tuanya pada khawatir. Mana sih lagi si Peda? Ini jangan-jangan dia mau belajar silat nih. Masa begini hari? Paling belajar silat 3 jam 4 jam. Oh, Waalaikumsalam. apa ya? Udah buka. Lu dari mana aja? Banyak ada ketinggalan. Lagi apa tinggalnya di pinggir jalan? Lagi orang tua nyebrang nggak tuntun. Ya. Ah, Kenapa ya? gue bingung sama lu. Pegang aja, kalau bingung. Eh, lu dari mana aja gini hari baru pulang? Eh, i. Latihan silatnya. Latihan silat lu rapi begini? Bahkan buka baju kalau latihan silat. Oh, Tuh. oh, eh, lu dari mana aja masa latihan silat sampai gini hari sampai sore? Lu jam 4 ya? Kalau diceritain panjang sampai maghrib ini nggak kelar. Ah. Nah, kasih tahu. Saya mau ngenalin ya Ah, seseorang. siapa? Ya, lu kalau mau nyium gua jangan begitu malu banyak penonton. Anaknya anjing sih. Oh no. Eh, lu sakit gigi ya? Aku sakit gigi. Ya lu PI, pipi lu udah tambah PI udah tambah bapau. Masih sakit gigi? Hah? Bukan sakit gigi tapi gondongan. Aduh. Oh. Ya, ini gua serem nih. Gua serem nih, jangan, jangan, jangan. Jangan, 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 jangan. Oh no. Apa? Yang tadi gue tuntun. Iya. Eh, Neng. Assalamualaikum ya. Waalaikumsalam. Ya. Eh, maaf Neng, boleh tanya ya Nya ya? Boleh. Ngomong-ngomong, Neng siapa ya? Saya Rohaye. Oh, Rohaye. Ah, apanya Peggy? Pacar. Pacar. Ya Allah. Gue bingung. Pegangan. Lu apa? Dia apa mau sama lu? Nggak mau lah. Emang kenapa? Neng, Neng. Emang Neng demen sama apanya sih? Kok habis segitunya? Hah? Karena gendut lucu kan lumayan ya kalau misalnya nanti ayah nikah sama Bang PI, ya nggak beli kasur lagi. Ah, iya sih. Yang udah nih ya, dia punya pacar 3 kali putus mulu. Yang satu sampai ayam, yang kedua sampai senewan. Yang ketiga hampir meninggalnya. Mas. Nah, banyak berenang kayak begitu. Dia panggil babenya. sekalian kenalin deh. Iya. Bentar. Bang! Abang! Abang sini deh, Bang! Bang! Abang sini buruan! Oh, kenapa sih? Hah, abang. Hah. Bang, anak kita, Bang. Udah pulang, Bang. Udah pulang? Iya, udah pulang. Terus udah gitu, dia bawa ituan, Bang. Apaan? Bawa itu. Cincin. Bukan. Bawa dedemenan. Oh, mana? Itu. Udah. Tapi gimana ya bang, gimana ya? Aku gak punya duit nih. Gue mah ayo-ayo aja, ngeliatin duit itu gue bingung. Bening. Oh, ini. Iya, Bang. Ini dia calon PI, Bang. Iya. Iya. Tahu sih yang orang Salam. Ternyata dia yang ngebunuh babe ayah. Oh, dia anaknya itu. Lah itu. Roye! Hei! Be. Rohaya kenapa, Be? Hah? Oh, Be, tangannya bau kali Rohaya sampai kabur. Toto, lo bilang pacar lo, calon mantu. Begitu tuh kelakuannya. Sore, hai, begitu. Iya, Bang. Tadi kami saya baik banget, sampai cium tangan segala, ngobrol sama santun. Udah. Be mau ngejar Rohaya dulu. Assalamualaikum. Salam. Rohaya! Rohaya! PI, hati-hati, PI. Iya, Bang. Bener ya, Bang. Tadi mah nggak ngapain-ngapain. Ini jangan-jangan abangnya ada apa-apanya nih. Kan lo lihat sendiri. Cium tangan kagak jadi, malah tangan gue digituin. Ini yang lo kata bilang, orangnya baik, cakep, soleha. Hah? Iya, emang soleha, Bang. Kagak seimbang deh kelakuannya depan muka gue. Harga diri gue injak-injak lo begini. Dah, udah deh, Bang. Abang susah dibilanginnya juga. Orang tadi nggak ngapain-ngapain kok. Gara-gara ketemu abang tuh jadi begitu. Kagak mau tahu gue. Udah deh, abang bilang ngopi deh, ngopi di dalam deh, ya, ya. Ada kita ngopi di dalam. Oh, kopi doang, gorengannya kagak. Ade, udah ada, gorengan ade, pisang goreng ade. Iya. Ah. Bang, Kagak tahu mau ulang mau. Baju pengantinnya mana baju pengantinnya? Udah. Iya. Baju pengantin datang datang sewanya. Jangan rumah lo. Kawin. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Diam. Nih, rumahnya dia. Dari tadi kan mereka tahu begitu apa. Lo ngomongnya jangan kemana-mana. Ya sabar, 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 sabar. Bang Kosim. Sekarang abang udah kagak bisa kemana-mana, Bang. Abang masih ingat? Mantan abang 15 tahun yang lalu, abang masih ingat kagak? Ya terus kenapa? Abang harus mempertanggungjawabkan perbuatan abang. Eh, lo jangan ngomong sembarangan di depan bini sama anak gue ya. Harga diri gue, lo ingat-ingat. Lo mesti gue tempeleng lo sekarang juga lo ya. Ah. Oh. Oh. Hebat. Hebat. Lo berani sama Nyai. Ah, terus? Gak puas lu dulu, udah ngebunuh babe Aye. Sekarang mau nantang gue. Iya, Hai. roh Aye gak pernah takut sama juragan. Hai. Gue ladenin sekarang juga lo. Hmm? Ya, gue minta maaf. Gue minta maaf sekarang ya. Lo dengerin deh. Semuanya gue akuin, gue yang salah. Tis, gue minta maaf sama lo ya. Emang selama ini banyak yang gue umpetin sama lo. Sekarang udah ketahuan belang gue. Tapi apa mau dikata? Emang gue jatuh cinta dari dulu sama dia. Udah terlanjur cinta. Pok, saya juga minta maaf atas nama keluarga saya. Saya minta maaf, Pok. Dendam nggak baik. Sekarang gimana? Anak kita juga udah terlanjur cinta. Kita nggak boleh ngemisahin jodohnya. Kalau emang udah sampai, bagaimana, Pok?